Дзӕуджыхъӕуы байгом ирон ӕгъдауы скъола. Уым ӕрыгӕттӕ ахуыр кӕндзысты сӕ фыдӕлты бындурон зондахастыл. Ахуыры рӕстӕг фӕсивӕд райсдзысты кусарт кӕныны, бӕгӕны фыцыны, лӕггад кӕнын ӕмӕ ӕндӕр ӕмгуыстыты уроктӕ дӕр. Фӕсивӕды ма базонгӕ кӕндзысты хъазты, кафт ӕмӕ зарыны дӕсныйадыл. Скъолайы ахуыргӕнджытӕ уыдзысты зындгонд историктӕ, бӕстӕзонджытӕ, философтӕ, культурӕ ӕмӕ аивады кусджытӕ. Ӕхсӕнадон ахуыргӕнӕндон кусдзӕн къуыри иу хатт Фрунзейы номыл уынджы дыууын цыппӕрӕм хӕдзары. Сӕрмагондӕй дзы скъолайӕн радих кодтой 100 адӕймаджы кӕм цӕуы, ахӕм зал. Хорз зонындзинӕдтӕ ма йӕ фыдӕлты фарнӕй фаг фӕхъӕстӕ уа. Ӕмӕ уыдонӕн баххуыс кӕнынмӕ йӕ ацы скъола арӕзт у, цӕмӕй сын раттӕм мӕнӕ нӕ зонындзинӕдтӕ хистӕрты фӕрцы. Кӕстӕрты кой кӕнӕм мах уый тыххӕй ӕмӕ уый нӕ фыццаг, нӕ сӕйраг сагъӕс у. Фӕлӕ уый ууыл дзурӕг нӕу, ӕмӕ, зӕгъӕм, рӕстӕмбис карӕн ӕрбацӕуын нӕ, йе та хистӕртӕн ӕрбацӕуын. Алкӕмӕн дӕр фӕндаг гом у.